JJ. Cody. Kugi? Si Kugi? Nico. Kanta og happy birthday. Tingnan mo ni. mag- Mag-sing tag song. Sing og song. A song to sing. Alin na ma. Nasal Jin? Sila Sierra? Ito. Tawag Tito Bining. Happy birthday, Dory. Happy birthday, Dory. Happy birthday, Katawa siya. Dory. Ate, dili magtuyok-tuyok kay mahulog ka. Sit down. Gusto man sila. Saka. Yan na lang. Na? Pili na na siya. Antaan para mga na sila. Oh. Zuri, stand up. Zuri, stand up, Zuri. Up, Zuri! Kay mag-spark ra ba na? Basig ma-scared siya ba? First time ba na niya? Ito lang. Gamay. Hire na, pag musiga na, hidin ta magkanta. Yan ati yung. Kuan gamay sila. Ibu gamay sila. Zuri. Happy Happy birthday, Zuri! Happy birthday, Zuri! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Zuri! Happy birthday! birthday, Zuri. Blow the candle! Hala, gi-blow ni ate. Diyan siya kabalo. Zuri. Blow si Zuri, si Zuri. Zuri, blow the candle. Nag-blow ba yan siya ganino? Ana, blow be. Magat ate oh. Blow si ate oh. Oh, ana, ikaw be, ikaw be. Start. Zuri's turn. Zuri, start ate. Blow, Zuri. Sige, blow. Very good. Good job, Zuri. Blow. Oh, Oh, yeah. Zuri, Zuri again, Zuri. Your turn, Zuri. Dapat. Ready? Go. Go, Rada, yung ate. Ikaw na, ikaw na. Antay, hapit mahulog. Maginay lagi. Zuri, blow the candle. Sige na. Eh, siya, dali na siya. Go na, go. Pataban siya sa yung ate. Pataban siya yung ate. Okay, thank you. Thank you so much. Slice. Slice. Slicing. Okay. Awang ay. Wala ba yun ako na-picture ng yung name. Ninong gigubo. Ah, basta. Yummy. Yummy? Yummy, Ri? Bilang laban man. Unahan. Wow! Ilang na, laban lang daw.